Akashvani Kohima. Khihni hando khinu nimung 17, kam 2023. Kheakü inchi thurkingbah atükheak thürü zokhi, yanalande isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khihni yapsu thiyu susheak kenuk tsüla hode kheahsoshihchoh. Akhuhde atungdo yumukbo. Nagaland hode National Press Day leangkhido. MLA Kipili Sangtam hode Kiphire District ching phipü Seyochung Police Station khimshuhjihdo. Tüsho NPSC hode Combined Technical Services Exam, Medical tüsho Allied yo results akhiukshihdo. Thiyu susheakbo akhinü shuhsüde khülang soshihchoh. Lomi dangpung püpü bolung Nagaland ching lakhi media khunungbo hodenüshe thiyudung Artificial Intelligence, AI yo lün ching media rhimo de zobah National Press Day leangkhido. Münchi ching Kohima, Dimapur tüsho Mokokchung ching lakhi Press Clubsbo hode apopu münchibo thsakhambah ludo. Kohima Press Club, KPC hode ju nimung ching münchi thsakhambah APO Conference Hall chingnü aleangkhi ki ching editor tüsho publisher Nagaland Page Monalisa Changkija nü athakhi AI yo lün ching media rhimo ju alü kamdo tüsho mihkhungbo shuhkihpü atungdo lakhi thado. KPC Impact Journalist thsambah kam 2023 ju Mualümbah Jamir kilim jihdo. Tüsho journalist phüyi kilim KPC Nagaland Building tüsho püpü Construction Workers Welfare Board Fellowship Certificatesbo jihdo. Dimapur Press Club ching Additional Commissioner CGST Dimapur Sashi Wapang nü athakhi media rhimo khürü ju a AI hode rhimochoh, jumonü atünado shihpü mükheahshihdo. MLA tüsho Chairman DPDB Kiphire C Kipili Sangtam hode wüni Seyochung Town ching Seyochung Police Station khimshuhjihdo. Api sheak ching Sangtam nü athakhi Police Station khimshuhjihkhi ju a jakih jara hanbah arükhi lang yung tütüshe mihtsürübo tüsho police personnel yo rhimo hahmülang ato khülang ah de thado. Police station ching rhimo atsünü shuh ahorpü thsungkheak Seyochung mihtsürübo dükheak khülangnü khülang arihako lashihpü tüsho police personnel kilim rungde rhimoshihpü apinü mushudo. Api hodenüshe police personnelsbo kilim police station ju dükde shuh ahorshihpü tüsho rhimo lüpdükhi ching publicbo kilim akuk thürün rungde rhimoshihpü thado. Nagaland Public Service Commission, NPSC hode wüni written examination tüsho viva woji yo results akhiukshihdo. Hoji ju a Combined Technical Services Examination, Medical tüsho Allied kam 2023 yo lakheah. Examsbo ju a Medical Officer Class 1 Gazetted yo binkiu mahne, Drugs Control Officer Class 2 Gazetted yo binkiu khülang, tüsho Health and Family Welfare Department bukkhüp Pharmacist Grade 2 alala yo binkiu rukrü tüsho Directorate Prisons bukkhüp Pharmacist Grade 2 yo binkiu khülang thsungkheak lakheah. NPSC Secretary Nungsang Münla Imchan nü athakhi candidatesbonü postbo ju müleangkhipü thsalasho hando khinu 23 amüngühnü non-acceptance letter jihshihpü thado. Thiyu susheakbo mutuklode Akashvani Kohima chingnü kheahsoshihchoh. Nüsanü ha yusheak ju News on Air app tüsho YouTube channelsbo AIR News Kohima tüsho Akashvani Kohima programbo chingnüshe anipü kuklah. Nagaland Additional Secretary School Education Hiazu Miru hode wüni Sorkar Higher Secondary School Jalukie rhuakheahdo. Sorkar Higher Secondary School Jalukie yo Principal Asenla Pungnan hode kam ahihkhüh teaching tüsho non-teaching staff musuhde alakhi hode school ching küpkhuk kimlak shorde alakhi dünkheak thado. Miru hodenüshe lümkhibo ju authority kilim hanbah ngüdo. Third Nagaland State Finance Commission team ju Sarah R Ritsu, retired Commissioner tüsho Secretary nü bebah wüni Longleng District rhuakheahdo. Team hode administrative officersbo, departmental officialsbo, Phom People's Council yo limberübo, Phomla Hoichim, Phom Students Conference, Longleng Town Ward Union tüsho DC yo Conference Hall ching 11 lang wards yo thsungthsürübo lung küdang bindo. Longleng Town Council, Tamlu Town Council, Wards Presidentsbo tüsho line departmentsbo hode arü lümthsünübo tüsho lümkhibo ju mükheahshihdo. Common Service Centre, CSC Longleng hode PM Vishwakarma Scheme bukkhüp beneficiariesbo thsungkheak registration drive khülang lupü thsülah. Ha dünkheak Deputy Commissioner hode publicbo kilim kiulong level entrepreneursbo kheak arihakode chingkihbah alashihpü thado. Nagaland Athletics Association hode yimkhung jihkhi nimung 2 Nagaland Senior Open Athletics Championship kam 2023 ju Indira Gandhi Stadium, Kohima ching üni tankihdo. Thsürü kambah 26 events münchi thsakhambah lah. Thiyu sosheak arün thsüde adungto yumükbo khülang soshihchoh. Nagaland hode National Press Day leangkhido. MLA Kipili Sangtam hode Kiphire District ching phipü Seyochung Police Station khimshuhjihdo. Tüsho NPSC hode Combined Technical Services Exam, Medical tüsho Allied yo results akhiukshihdo. Kiuto apsü thsungkheaknü thiyu sosheak ju lang labah kheakü tsühsoniusola tüsho api borü kilimnü jipü khün thsükhi sobah.